بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ɓe lanndii ɗoo lannde ɗiɗi himmuɗe, humondirɗe e oo darsu men ɗoo. Ɓe wi'i aranal ngal, on tigi e leyɗe goo, haray fii julde lollaa haa ton e majje. Maa ɗun julɓe ɓen wonaa haa ton fii maɓɓe anndaa. Hara on tigi hino waawi wonde ton, kono hara diina makko kan tigi o faamaaka. On tigi si o wonirii non non, haa o heɓii e misal duuɓi 70, hara himo anndi kanko o weltindinoke gaa e julde nden gila ko hellifaa fayda, o juuli woo juma e iidiije ɗen, maa ɗun goɗɗi goo kadi seeɗaaji tun, kono o woowaano juulude soono woo soono. E hino non o heɓii wa duuɓi 70, ko teliren wa duuɓi 5 tun no gasa hara luttani mo jooni. Mais o ɓeydantaa mo seeɗa. Ɓeydanee mo gokkun dey. Ɓeydanee mo 20 o heɓa 100. En hara on tigi le no anndiraano maa no woowiri non ngurndan makko ɗan no gasa duumataako haa juuta. E hino heɓii ɗin duuɓi ɗon fow. Hanki haray ko honno on ɗon wonata ñaawoore makko? Ɓay tun himo wondi e haqqille makko, o ndaaray no o yoɓitira. O ƴetta, e misal, si ko ñande woo balɗe jowi, o anni o yoɓitay ɗun ɗon, o wakkiloo no o waawiri ɗon non. Si o ɓeyday kadi, o ndaara no o ɓeydira, kono non ko bee o happa, o annda ko honno woni e yoɓitirde fii yo o waawu arde e kon ko o ñawlinoo ɗon fow. Sabu non ko ñamaande e dow makko, ñamaande nden le yanirtaa nii tun, on tigi si o ñawlike, ko bee o yoɓa. Haray welsindaare makko nden, maa anngal anndugol makko ngol e ɗin farillaaji ɗon, ɗun ɗon yonataa nganto ko o yaaforanee nii. Haray o yoɓay kon ko o ñawlinoo ɗon. Ɓay tun e hino fewndo ɗin waktuuji ɗon fewndinoo, hari ko o hellifaaɗo, yamiroore nden kadi fii ka juulugol hino fewti mo, haray ko bee o juula ɗin waktuuji ɗon fow. Si tawii o rowtiroo nden ñamaande ɗon. Si o anniyike non himo yoɓitude, himo wakkilaade yeru makko on, lajal tawii mo e muuɗun, haray ko nii Allaahu muuyiri. No gasa ka Allaahu yurmora mo sabu anniyee makko on e décision makko moƴƴo on, kon ko o fondunoo wondema o yoɓitay ɗi fow, himo wakkilaade yeru makko on, kono ko lajal ngal haɗi mo timminde on anniyee makko ɗon. No gasa ka Allaahu yoɓitira mo anniyee makko on, yaafanoo mo. Ɓay tun hari himo wakkili yeru makko on. Ammaa non lanndal ɗiɗaɓal ngal woni, on tigi si o wonaa julɗo, woni haa o heɓi duuɓi 70 e misal, kaa ko 80 ans wi'ɗon? Ɓe 80? Awa, o hara o heɓi duuɓi 80, o tuubi, e hino o innataake yo o yoɓu ko yawtunoo kon. Jooni, mbela haray on ɗon o ɓuraali julɗo on bénéfice? Julɗo on innaama kanko, gila ka o hellifaa, julde nden fawike mo. O yehi non haa o heɓi duuɓi 70, hari o alaa julirde no haaniri. En inni o yoɓay kon ko o ñawlinoo ɗon fow. Oɗa non kanko, o tuubude woo duuɓi 80. En inni o yaafanaama ko yawti kon. Haray ko gila ka o tuubi, o yoɓi, o fuɗɗotoo juulude. Haray on ɗon ɓuraaka fowtineede. En innay lasli on ko wondema oo ɗoo woni arano on, on julɗo. Fewndo waktu on heewata, himo yewta yo o juulu. Kono o juulaali, awa ko ñamaande nde o rondi. Kanko ɗon himo yewtanoo yo o juulu, o juulaali, awa o rondike ñamaande. O rowtirortaa nii tun non ñamaande nden. Oo keefeero ɗaa, kanko kadi hino gasaynoo ka wi'en o yoɓay julde nden fow, haa fewndo ka o silmata ɗon, kono en yi'u dalil yaltinɗo mo kanko. O wi'i, "Ama alimta anna al-islama yahdimu ma qablah, maa ɗum yajubbu ma qablah." Haray ɗon ko dalil goo yaltini mo, wondema waɗɗataako e dow makko yoɓitugol. Haray ko shari'a on fow gintinani mo ɗon, kanko silmuɗo kesun on. Amma nun julɗo on en yi'aali dalil innuɗo si o weltindinoke, maa ɗum hara kanko o wattanaano yila, haa o heɓi duuɓi kaariiji, jooni o yoɓataa. En yi'aali on dalil ɗon. Keefeero on non kanko, en yi'i dalil ko yaltintini mo, haray en yaltintinay mo bindi ɗin yaltintini on, mo ɗi yaltintinaali on, on ɗon o luttay ka lasli. Tawti ɗon kadi karamokooɓe ɓen hiɓe lurri, mbela keefeero hino yamiree sugu ɗii golleeji, wano juulugol e hoorugol? Kaa o yamiraaka kanko haray? Si tawii en inni himo yamiraa, ɗon en innay na'am, himo yamiraa, hino waɗɗinoo e dow makko nde o juulata ɓaawo nde o silmude. Kono non, dalil yaltintinii mo, awa o yaafanaama kanko ko o juulaano kon. Kono non, o heɓataa moƴƴere muɗum e baraaji muɗum, ɓay tun o waɗaano. Kono julɗo on kanko, himo yewta, haray ko bee o juula, si o juulaali tun, o yoɓay haa ka ɗum ɗon ɗuuɗi woo. Si tawii non en inni keefeero on yewtaaka ɗin golleeji ɗon, haray ɗon muskila alaa ɗon, hay e huunde e jiɓi liɓi haray alaa ɗon. Sabu non en inni kanko hari julde nden waɗɗaaki mo, ko gila ka o tuubi julde nden waɗɗii mo. Haray hay e huunde ko yoɓata ɗon alaa, sabu non en inni hay e huunde waɗɗanooki mo e nden julde ɗon. Haray hiɗen waawi wi'irde non kadi e on mas'ala ɗon. Kono non, ka raɓɓinɗingol keefeero on, ko bindi goo, ko dalil goo woni ko yaltintini mo, tawnoraali mo e ɓen yoɓayɓe. Ammaa non julɗo on, kanko ko bindi ɗin yamiri mo yo o juulu, o juulaali. E hino non bindi ɗin yamiri on jogiiɗo nganto yo o yoɓu, haray naa on mo joganooki nganto lanndetee fii muuɗum. On ɗaaninooɗo maa welsindinooɗo, o innaama yo o yoɓu, haray naa mo ɗaananooki maa tewinooɗo pas accitiri nii tun hoore muuɗum, salii juulude, innetee kañum yoɓataa. Haray ko on ɗon ɓuri hanndude e yoɓugol kan. Si o welsindike ñallal, awa. Si ko balɗe 10, awa. Si ko duuɓi 20, kanko anndi yeru ko welsindii woo. Kono yamiroore shari'a nden hinde fewtii mo, hinde fawii e daande makko, ko bee o yoɓa waktuuji ɗin ɗon si o rowtiroo nde. Wallahu ta'ala a'lam. Ɓe lanndii on tigi si himo ñawli balɗe maa jonte maa lebbi buy. E hino non en anndi hino waɗɗii e dow makko nde o yoɓitata ɗum fow. Mbela himo waawi ƴettude saa'iiji kaariiji, wano jemma on, o inna kanko ko jemma o ɓurta hettaade, awa jemmaare kala o juulay ɗon embere balɗe huunde kaari. O inna e misal, o juulay gila subaha haa geeƴe, laawi tati, laawi nayi e nder jemma on. On haray o juuli embere balɗe 4 e nder jemma gooto. Mbela himo waawi warrude non? Kaa ko bee tun o juula ɗiɗa wondude e fanaa, si tawii ko fanaaji ɗin, alansara on kadi wondude e alansaraaji yawtunooɗi, wano non? Ko honɗun e muuɗun haray hawri ɗon? Karamokooɓe yeru ko ɓe jantii kon, himo newnanee juulugol fanaaji yawtunooɗi wondude e fanaa fewndiiɗo. Ammaa non, nde o jokkindirta fanaa alansara futuro geeƴe e subaha e nder jemma on, o anniyoo ko ɗi yawtunooɗi, haray ko ɓangi kon e maakuuji maɓɓe ɗin, ko wondema himo newnanee, ɓay tun ɓe maakanii en wondema waɗɗaaki nde o rewnindirta waktuuji ɗi o ñawlii ɗin, si tawii ɗi ɓurii waktuuji jowi, kamɓe ɓe happi e ɗi nayi. Si tawii ɗi ɓurii nayi, maa ɗun no woɓɓe happirta ɗi ɓurii jowi, haray waɗɗaaki nde on tigi rewnindirta. Si en jogitorii non, haray ɗun tindini, on tigi himo newnanee yoɓitirgol no ɓe lanndori ɗoo ni. E nder jemma on, o anniyoo juulugol embere ñallal maa balɗe ɗiɗi maa tati, yeru no neworani mo woo. Haray himo newniranee non yeru ko ɓangi kon e maakuuli maɓɓe ɗin. Wano wi'uɗen ɗaa ni kadi e nder yewtere nden, e nder darsu on, on tigi si himo ñawlinoo waktu gooto, woni balɗe si o annditoy fii makko, haray ko on ɗon tun woni ko yoɓitata ɗon. Haray ko wano non kadi wi'irten ɗoo, on tigi himo newnanee anniyagol yoɓitugol waktuuji buy yawtunooɗi, hay si tawii saa'i majji fewnditaaki ɗon. Tentinii non kadi hiɓe maakani en e winndannde hannde nden, wondema himo newnanaa yoɓitugol e kala waktu, wa yajuuzul qadaa'u fi kulli waqtin. Haray foti on tigi waktu mo woni e yoɓitude e muuɗum on, ko waktu nden julde nde o woni e yoɓitude ɗon, maa wanaa waktu mayre, haray himo newnanee yoɓitugol e saa'iiji ɗin fow, no neworani mo woo, no hunnirani woo, haa o timmina kon ko o ñawlinoo ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. No ɓe maakiri ni, ɓay en anndi hino jeyaa e ko janngetee kon ka juulugol, nde on tigi no jannga Faatiha, o janngora e Bismillahir Rahmanir Rahim, foti o suuɗu maa o feññin, wonde kala ko suuɗugol ngol ɓuri lollude ga e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. On tigi, si o yejjitii non janngude bismillaahi on, haa o surnii Faatiha on, ko honno o gerdata ɗon? Mbele o janngay bismillaahi on wondude e ngol cortewol maa ɗen aayeeje ɗe o hikkinta e Faatiha on ɗon, kaa ko honno? Si tawii o janngii bismillaahi rahmaani rahiim ɓaawo Faatiha on, haray ko fii cortewol ngol o woni e janngude yeeso ɗon ngol. Si tawii non wonaa cortewol o woni e fuɗɗaade, haray wonaa yo o wi'u bismillaahi rahmaani rahiim, terɗen ka lasli. Ɓay bismillaahi rahmaani rahiim ka fuɗɗoode simooje on tigi janngata ɗum ɗon. Amma non on bismillaahi mo o yejjiti ka fuɗɗoode Faatiha to, en innataa ko bee tun o fuɗɗitoo julde makko nden ɓay o yejjitiino ɗum ɗon, maa ɗum ko bee tun o fuɗɗitoo kadi bismillaahi rahmaani rahiimi on. Sabu non hino woodi e karamokooɓe ɓen maa kayɓe, bismillaahi on o tawaaka e nder Faatiha on. Ɓe inna wonaa o aaya e nder Faatiha on. Si en ndaarii ɗo lurral ngal, en reenii lurral ngal, haray en waɗɗintaa fillitagol Faatiha on. Si wonaa dey hara kanko himo jiccini wondema bismillaahi on ko e Faatiha on o tawa, haray himo fiɓi wondema o acci aaya e Faatiha on. E hino non ko bee o timmina Faatiha makko on, si julde makko nden kadi timma, haray ɗon o yiltitoto, o fuɗɗitoo ka bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, haa o surna Faatiha makko on. Si tawii ko non o fiɓiri, non o jogitori. Kono ka fatwa, on tigi si o inni en o anndaano, maa o yejjitu janngude bismillaahi rahmaani rahiim on, en waɗɗintaa e dow makko fillitagol mo. Sabu non, muraa'atan lil khilaafi, reenugol lurral ngal hakkunde karamokooɓe ɓen. Wallaahu ta'ala a'lam. Ɓe lanndii on tigi si himo ñawlii buy, e hino non o ronkii jooni sabu nayewu maa manngu maa ɗun fowyere. Ko honno o yoɓitirta teliren ka daragol maa ka jooɗagol? E hino non daragol ngol hino sattana mo. Himo newnanee jooɗagol o yoɓita. Kono non, si himo waawi daraade yeru ko o waɗata takbiratul ihram, ko o habbirta julde nden kon, haray o daroto yeru ɗun ɗon. O inna Allahu akbar ka o darii ɗon, ko lutti kon o timmintina himo jooɗii. O timmintinoo ɗun hara himo jooɗii. Kono si himo waawi daraade tun, ko bee o daroo, o waɗa takbiratul ihram on. O naata e julde nden himo darii. Kono si o waawataa daraade, hara himo newnanee yoɓitirgol no o waawiri woo. Foti ka ka jooɗagol, maa ɗun ko ka soɓɓindagol, no yawtiri non e ɗin alhaaliiji ɗi ɓe lintannoo en ɓaawo ɗoo seeɗa. Wallaahu ta'ala a'lam. Ɓe lanndii, ɓay hiɗen anndi wonndema tatooɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, hiɓe townitanaa karambol ngol, ɓe winndantaake bakkaatu e on alhaali maɓɓe ɗon, woni ɗaaniiɗo on, e feetuɗo on, e paykun kun, fanni man kun hellifaaka. On faɗɗaaɗo non, hakkunde on feetuɗo e on ɗaaniiɗo, ko hombo e maɓɓe o ƴettata ñaawoore muuɗum? Ko ɗum ɗoo karamokooɓe ɓen wi'ata ka usulul fiqhi, qiyaasu ghalabatil ashbaahi. Hiɗen mari ɗoo aaden tawayɗo lasliiji ɗiɗi hino pooɗondira mo. Oo faɗɗaaɗo himo nanndita e ɗaaniiɗo e senngo, sabu non wonaa wonndema haqqille makko ɗen bonu, kono ko o ɗaani ɗoyngol teddungol ɓurtungol. Si o findinaama o finata. Haray himo nanndita e ɗaaniiɗo on e senngo. Himo nanndita non kadi e feetuɗo e senngo goo. Sabu non feetuɗo hay tappa, hay anndintina, hay meema, waɗa ko waɗa woo, haqqille ɗen artataa fewndo ɗon. Awa, mo nanndita e ɓee ɗoo ɗiɗo fow. Ko hombo non ɓanneten mo e muuɗum? Mbela ko on faɗɗaaɗo, mbela ko on ɗaaniiɗo, kaa ko on feetuɗo? Haray karamokooɓe ɓen hiɓe lurri e sugu on mas'ala ɗon. No gasa non ko ɓuri ɓattaade ko hawtindirgol mo e ɗaaniiɗo on, wonndema si o finoyi, si o ɗiwtoyii, o yoɓay julde laawornde mo nden e nder kon ko o faɗɗaa ɗon. Sabu non ñaawoore makko ko ñaawoore on ɗaaniiɗo ɓuri ɓattaade. Wal ilmu inda Allah. Haray sugu on masala ɗon kadi hino fille ga e Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. Haray ɗoo en innay ko ɓuri ɓattaade ko on ɗaaniiɗo. Tentinii non kadi dewal ngal, ɓay tun en sikkitike o yoɓay ngal kaa o yoɓitata, haray ko ɓuri ɓattaade kon ko yo en yoɓin mo, o yoɓa ngal fii yo o yaltu e sikkitaare nden, hara hay e huunde o ronnditaaki ɗon e ñamaande. Wallahu ta'ala a'lam. Amma lanndal ɗiɗaɓal ngal woni on bonnuɗo haqqille muuɗum, o fiimi haa haqqille makko ɗen boni, maa o yari haqqille makko ɗen yahi, o feeti. Jooni ka telten ka julde, mbela o waɗɗinte dow makko nde o yoɓitoyta si tawii kon ko o wonnoo ɗon e muɗum fewndo haqqille makko ɗen boni, mbela o yoɓoyay ɗum ɗon ka o yoɓataa? Hara haqqille ɗen bonii goy, na wondema o sulu, sulugol tun ɗuman non tuma o ɗiwtoya. Oo ɗoo hara o feeti, o feeti e misal lebbi, o wondaa e haqqille makko. Jooni non haqqille ɗen artoyi, e hino ko sabu fiimugol makko, maa waɗugol makko piiji, ko piiji kanari, ko ɗum waɗi si tawii haqqille ɗen yehi. Mbela o yoɓoyay ka o yoɓataa? Ko ɓuri nanndude kon ɗon e sawaaba, wal ilmu inda Allah, ko wondema o yoɓoyta. Sabu non, kanko o wondaa e haqqille makko. Haray bakkaatu on, ko ko o waɗi kon ko o haɗaa waɗugol ɗon. Woni piiji bonɗi ɗi o waɗi ɗin, kon ko o fiimi maa o ƴetti e haqqille makko ɗen boni, haray bakkaatu ɗum ɗon hino jokki mo. Kono no waɗɗingol julde nden e dow makko o woyee, sabu non o wondaano e haqqille makko, e hino non bindi ɗin hino tindini wondema feetuɗo maa mo alaa haqqil, o fewtintaake kellafuyee, karambol ngol hino townitanaa mo e on saa'i ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. Masala on kadi, karamokooɓe hiɓe yeññi fii makko moƴƴa, tentini non e on suluɗo ɗon. Hara ko kanko tewi sulini hoore makko, maa ɗum ko ko harmi o suliri, maa ko ko dagi o suliri, hara mo sikkude ko ndiyan ni, maa ko goɗɗum ni, ko yaretee. Hara ko ko daganii mo, o yara tun jaka hara wonaa ɗum, haqqille makko ɗen bona, hiɓe fensiti suuɗe ñaawooje ko yowondiri e taklif to. Wallahu ta'ala a'lam. Inchallah. Ɓe lanndi aaden on, si himo juulidude e jamaa, e nder julde nden non, salligi makko on do'ii bonde, kono o waawii ɓiƴude ɗon, o jogito ɗon hoore makko haa hara salligi on bonaali, o gaynitodii e jamaa on julde nden. O yaha non haa o hootoya, kono tawa ɗum ɗon hino e haqqille makko e miijo makko. Haa ka sakkitoode o inna awa jooni yo o salligo kesun, o fillitoo julde nden. Haray ko honɗum wonata ñaawoore sugu on ɗon? Ko innetee ko wota o fillito julde nden fes. Ɓay tun o etike, o ɓiƴi haa o gaynii juulude, wondude e jamaa on, wata o jaɓu wurin miijooji ɗin arta e makko, haa o pooɗa miijo e muɗum. No gasa, e nder ko mi sattinotoo kon, ɗum ɗoo maa ɗum ɗaa, huunde kaari maa ɗum to. On tigi wata o jaɓu sugu ɗum ɗon on fow. Yo o ƴettu miijo makko on, o nawra nokku goo. Kono wata o jaɓu artirde hakkille makko e miijo makko e on alhaali ɗon fes. Si wonaa ɗum, seytaane fijiray mo. On tigi non, si o salligike kesun fii fillitagol julde nden, seytaane gañike mo, foolii mo. Sabu non ko ɗum seytaane faalanoo tigi, ko yo sikkintin mo haa fillintina mo. Janngo wanaa ɗum ɗon. Janngo ko seytaane ardata inna, ene, a lootino lonngal hanki. Huunde kaari, huunde kaari, anndi janaba on, lonngal maa ngal, mbela ngal timmuno? A lootuno ngol, koyngal ngal ɗaa moƴƴa, maa ɗum hoore nden ɓeynee ko on tigi waɗu ndiyan ɗan moƴƴa. Est-ce que an a warruno non? On tigi sikkitoo ɗon haa ina yaw lootoo kadi. Wonoya ɗon haa ñande goo no gasa, ko kon ko o lootinoo gila ko o fuɗɗii hellifaade, seytaane arata e sikkintingol mo, haa o inna kanko, kon ko o juuli fow gila o hellifaa jakaari o alaa e julde. On tigi, ko non seytaane fijirta on tigi. Ko ɗum waɗi, wanaa yo o tewto fes. Ɓay tun o sattinike ɗon, haa o juulidi e ɓee ɗoo, o salmini, wata o jaɓu miijo ngon artude e on alhaali ɗon. Yo himmir julde ko arata yeeso kon, o wakkiloo e muɗum, hara o tewtaaki seytaane, si wonaa ɗum wontanay mo nawnaare, ɗum non hino sonja goɗɗo moƴƴa. En tori yo Allahu hisin en, on dikkina kala jarribaaɗo. Wallahu ta'ala a'lam. Ɓe lanndi on tigi si himo yoɓude waktuuji ɗuuɗuɗi, o yoɓay o waktu ɗoo, on tuma o immano oɗa. Mbela o waɗay baqiyatu salihat si o gayni nde julde ɗoo, adi o fuɗɗaade hikkunde ɗon nden? Naa bee tun o waɗa ɗum ɗon. Si o waɗii non, haray hino ɓuri timmude. Kono ko farillaaji ɗin woni ko o yamiraa kon ɗon. Ɓay tun hiɓe innude ɗoo, on tigi wonaa yo o naafu himo ñawli, haray si o diwii ɗin baqiyatu salihatji ɗon, ɗin azkarji ɗon, himo newnane fii yo o hittin e yoɓitugol ngol, no gasa ka o waawa heɓude waktuuji buy e nder on dumunne ɗon, ɓuri ko o heɓaynoo kon si o hilnoriino janngugol azkar ba'da salawaati. Wallahu ta'ala a'lam.